Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Electoral Commission, tikulandireni kama mukutitsatira pa wireless ya Times, pa Times Television kapena pa tsamba lathu la mchezo pa Times 360 Malawi. Programu yathu ya lero tikhala tikuwunikira kugwiritsa ntchito linotolo mwina kagwiritsidwe ntchito kamakina Elections Management Device, EMD, pa chisankho chomwe tikuyembekezera kuti tikhale nacho pa 16 September 2025. Ndine Blessings Nganjira Changata. Mu studio muno ndili ndi alendo akuluakulu kuchokera ku MEC amene ndithu akhale akutifotokozera bwino za mutu omwe tikukambirana lero. Tili ndi a MEC chairperson, Justice Annabel Mtalimanja. Takulandirani program yathu. Tathokoza, zikomo kwambiri potilandira. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi mneneri wa MEC, amenewa ndi Asangwani Mwafulirwa. Takulandiraninso program yathu. Osayiwalanso Leah Banda amene ndi sign language interpreter wathu masana ano. Choyambirira chenicheni, ndimafuna ndimve kuchokera kwa chair kuti kodi bungwe la Malawi Electoral Commission ntchito yake kwenikweni ndi chani, chifukwa chani bungwe limene linakhazikitsidwa, tisanapite mkatikati mwa mutu omwe tikukambirana program yathu yalero. Zikomo kwambiri. Bungwe la Malawi Electoral Commission linakhazikitsidwa ndi malamulo. Choyambirira, lamulo lalikulu la dziko lino, Constitution, mu section 75. Bungwe limene linakhazikitsidwa mwachidule ndi kuyendetsa zisankho mdziko muno. Komanso kuonjezera pa Constitution, kulinso lamulo lina, Malawi Electoral Commission Act, limene limafotokozera tsatanetsatane kuti kodi bungweli likukhala ndani, ndimwe mafotokozera kuphatikiza pa Constitution kuti limayendetsedwa ndi ma chairperson komanso ma commissioners osachepera 4 komanso osapitirira 6. Kuonjezera pameneponso kuli secretariat imene amatsogolera ndi CEO, komanso ndi management ndi members of staff ngati secretariat, onsewa kumangirira kuyendetsa zisankho dziko muno. Zikomo kwambiri. Tipite kwa Asangwani Mwafulirwa. Tiyambe nkhani imwe tabwerera pano. Timafuna mutatifotokozera kuti kodi makina amene mukugwiritsa ntchito pokonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chino ndi makina anji, ndipo ntchito yake ndi chani? Zikomo kwambiri. Ndine kuti makina amene tikugwiritsa ntchito pa ntchito yokonzekera chisankho, ndikuti ndikuyang'ana kuchokera kukalembera, ma transfers, pamene ankamva voti, tsogolo kuti ikhale ndi ntchito yolandira zikalata kwa ma candidate, candidate nomination, ndi amene timati election management device. Kampani imene inapanga makina amenewa inatchedwa Smartmatic. Tikayang'ana kuti mgulu lake amakhala mgulu lake It's about time. Ikhoza kusintha zinthu voti ya Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, likudziwitsa anthu onse amene analembetsa mu kaundula wa voti kuti kupatula kutsegula masenta kuti akaone mayina awo, lakonza njira yotsimikizira mayina kudzera pa foni ya m'manja. Izi ndi zaulere, zosafuna mayunitsi, ndipo zikutheka pa foni ya mtundu wina uliwonse pa netiweki ya TNM ndi Airtel. Ndondomeko yake ili motere: poyamba lembani star 2509 hash ndi kuyimba. Kenako mupemphedwa kusankha chilankhulo. Sankhani 1 ngati mukufuna Chingerezi ndipo 2 ngati mukufuna Chichewa. Mukatero mudzapemphedwa kulowetsa nambala ya chiphaso chanu cha voti kapena chiphaso cha unzika. Chonde musayiwale kuyambira ndi G polemba nambala yanu ya chiphaso cha voti. Mukatero mudzalandira uthenga umene udzaonetse dzina lanu, boma, constituency ndi center imene munalembetsera kapena kupangira transfer. Ngati mungapeze vuto, musadandaule. Mudzapite ku center imene munalembetsera kapena kupanga transfer pa masiku amene MEC itsegule kuti anthu akatsimikize mayina awo mkaundula wa voti, ndipo akakuthandizani. Choncho yeserani lero pamene nthawi yotsegula masenta adera kwanu isanafike. Kumbukirani kuti izi ndi zaulere ndipo mukhoza kugwiritsa ntchito foni imodzi anthu angapo. Kumbukirani kuti kungoyimba star kenako 25 kapena titi 25, imene ndi chaka cha chisankho chimenechi, ndipo 09 mwezi wa chisankho umenewo, kenako hash ndikutsatira ndondomeko yotsatira, mutha kuona mmene dzina lanu latulukira mukaundula wa voti. Uthenga umenewu tikukupatsirani kuchokera ku bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC. Voti yanu, ufulu wanu, kusankha kwanu. Lumala ponya voti, ponya voti. Achinyamata usapweketsa uponya voti. Ikhoza kusintha zinthu voti ya. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, likudziwitsa anthu onse amene analembetsa mukaundula wa voti kuti kupatula kutsegula masenta kuti akaone mayina awo, lakonza njira yotsimikizira mayina kudzera pa foni ya m'manja. Izi ndi zaulere, zosafuna mayunitsi, ndipo zikutheka pa foni ya mtundu wina uliwonse pa netiweki ya TNM ndi Airtel. Ndondomeko yake ili motere: poyamba lembani star 2509 hash ndi kuyimba. Kenako mupemphedwa kusankha chilankhulo. Sankhani 1 ngati mukufuna Chingerezi ndipo 2 ngati mukufuna Chichewa. Mukatero mudzapemphedwa kulowetsa nambala ya chiphaso chanu cha voti kapena chiphaso cha unzika. Chonde musayiwale kuyambira ndi G polemba nambala yanu ya chiphaso cha voti. Mukatero mudzalandira uthenga umene udzaonetse dzina lanu. Komanso makina awo atopa. Mkati mwa makina amenewo muli ngati ka laptop choncho, ndiye kamayendera kuti battery lake linapezeka kuti chifukwa cha nthawi inapezeka kuti mandoti battery ija ifunika ikhale connected to a power source pamene akugwira ntchito, kusonyeza kuti ndofunika kuti nanga tikamapanga ngati ife kalembera wathu timapita ku remote areas kukuti kulibe power, ndiye kuti tifunika tikhale ndi ma generator. They should be connected nthawi yonse imene tikugwira ntchito. Komanso just kuti MEC inalibe makina ake, timafunika kuti tikhale ndi makina athu. Komanso poona mavuto awawa, popanga review chisankho cha 2019 2020, china chimene chinaoneka kuti apa kufunika kuti paunikidwe ndipo pasinthidwe ndi makinawo, pamene MEC imapanga chiganizo kuti igule makina ake. Ndi maganizo ena anali kudzera amene ngafotokozerera kuti makinawo tikamagula akhale kuti achita improve the services, ndiye kuti akhale makina okuti ali efficient. And mukaona makina amene tikugwiritsa ntchito, the EMD, ali akugwira ntchito ndithu mopambana. Kwa iwo amene anakalembetsa, samatenga more than 2 minutes unless panali mwina kavuto kena kuti kalongosoledwe. Amene anakalembetsa koyambirira kwa phase 1, mwina zimatenga about 3 minutes chifukwa chokuti ma operators athu anali kuti aku to get familiar with the system. Koma amene timapita kuchitsogolo sizimatenga nthawi. Olo pano pamene tikugwiritsa ntchito ndime zina ndithu, makinawo ndokuti akugwira mopambana, very efficient, and ali ndi ma functionalities amene tinakhazikitsa kuti atithandizire. Zikomo kwambiri. Ngati mwangotipeza kumene, imene ili program yapadera yomwe yakutipatsira ndi bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission. Mpulogalamu yathu ya lero tikukambirana zakugwiritsa ntchito kwa makina a Elections Management Device, EMD, pa chisankho chomwe tikuyembekezera pa 16 September chaka chino. Mkatikati mwa program imeneyi tikhala tikutsegula malaini athu kuti inu ngati muli ndi funso kapena muli ndi ndemanga, mukhale ndithu mukuwafunsa a chair a MEC komanso mneneri wa bungwe limene. Ndiye mukhale pompo, pomwe mtsogolo mwa programu iyi mkatikati tikhale tikupereka nambala kuti inu mukhoza kuimba foni kapena kulemba SMS. Sangwani, ndimafunanso ndimve kuchokera kwa iwe kuti kodi kufikira tsiku la lero ndi zinthu ziti zomwe makina amenewa agwira kuti tikhoza kunena kuti iyayi, makina amenewa agwira ntchito iyi, komanso ndi ziti zomwe akuyembekezera kuchita as we go forward? Zikomo kwambiri. Ndipempha amene ndikuyankhula ngati angathe atationesera chithunzi pakamaka pakanemamo kuti makina ndioneka bwanji, chifukwa choti kunjaku anthu akumayankhula kuti chimashini. Kuli zambiri twakuti chimashini. Munalembesa mkaundula, makina munaonapo? Ayi, sinaonepo. Oh, chabwino, munalembetsa mkaundula voti? Eh, ndi akanthu akamayankhula umakhala ngati kuti Ndi chimashini china chake chachikulu, koma mutangotionesera. So muona kuti imene alili makinawo ndi kakang'ono kuti kunyamula sikangavute. Tili ndi madera ena akuti tikamapita kukasiya anthu, timayima pena pake nkoza, akuluakulu, tathera pano, kwasala kumuyenda pasi, ndoti munayenda 3 hours asanakafike ku center, eh? Ndi Malawi momuno eh. Nde kufikira lero makina amenewa tinagwiritsa ntchito koyamba kulembetsa anthu mkaundula la voti. Muona kuti kalembetsedwe ka mkaundula la voti ka ulendo uno kanasiyanako ndi mbuyo. Mbuyo mwa anthu amangopita ndi chiphaso kulembetsa, apita, zithunzi timakatenga kwina, koma ulendo uno zithunzi timajambulanso tokha. Ndi polembetsa paja timatenganso ma fingerprints tokha, kuonesa kuti makina amenewa ali ndi technology yabwino, chifukwa pamba paja tinalibe kuthekera kuti tingatenge ma fingerprints pomwe. Ndi apart from voter registration, makina amene watagwiritsanso ntchito pa ma transfer. Mmene anthu amapanga transfer, kuti transfer yanu itheke, zimafunika kuti inuyo eni yake mupite mutsimikizire ndi chala. Chalacho mukapereka chifanane ndi chala chimene munalembetsa, munatipasa polembetsa, chimene chikutanthauza kuti makinawo, ngakhale mmene akuonekera choncho, anali ndi zala za anthu onse 7.2 million amene analembetsa. Ndoti mukayika chala chija, kamakasaka pa zala zonse zija kuti amene wachikufananadi, ndikuona kuti chatani, chafanana, ndikuvomereza kuti munthu amene atani, mpangeni transfer. Kuti abwere munthu wina apange transfer mzina lanu, sizinali zotheka chifukwa cha technology ya makina amenewa. Amene akusatira za mbuyomu, pachisankho tinalibe ndi vuto nthawi yake nkhani ya ma transfer. Pamene paja tinatseka, wina sangapange transfer eni yake musanavomereze. Pano tikutsimikizira mayina mkaundula wa voti, ndoti mukapitanso makina amenewo ali ndi zithunzi za anthu amene alembetsa, ndoti mukapita tikasaka zina lanu, chikabweresa nkhope yanu, chikabweresa kumene munalembetsa ndi zina zonse, ma details anu. Kumene tikupitaku tagwiritsanso ntchito pa candidate nomination, kuti anthu akamabwera kuzapanga nomination, tizagwiritsa makina amene kwajambula kapena kupanga capture ma details awo ena kuti alowe mu system. Ndiyankhiretu nkhani imwe ache avomerezapo, aphatikizirapo kuti china chimene chikutuluka kunjako nchomati makina amenewa mwa muzikagwiritsa ntchito povota, kuti mukafika muzikalowesa chala chanu penepo kumati ine ndafuna candidate uyu, candidate uyu. Sizolondola. Ndizabodza. China chachiwiri nchomati ngakhale muvote pa ballot paper, koma powerenga azikawerenga ndi makina amenewa amene timayiona dziwa technology ya vote counting machine. Muona kuti kamakina kameneko kalibe koti kalibe kuthekera koti kangathe mawerenga ma ballot paper ndikumapanga sort. Nzosatheka. So makina amene osakugwiritsidwa ntchito kuwerenga mavoti pa tsiku loponya voti. Chabwino, acheya, ndikudziwa kuti muli chonjezera. Eya, zikomo kwambiri. Mafuna kuti titsindike pamene pafoti nkhani imodzi imene yakula ndi imeneyo, koma ndi bodza lenileni kunena kuti tikavotera pa makina. EMD yathu, monga tafotokozerera, tikugwiritsa ntchito kukalembera. Pano tapanga print, tapanga ma transfers komanso kupanga print kaundula, tikugwira ntchito yotsimikizira. Koma ndinene motsindika ndipo tizibwerenzabe ndithu kuti kuvota tikavotera pa pepala. Tikachita ma nominations pachapatsogolo pompa, tikhala ndi ma candidate amene titalandire ndipo amene akhale ovomerezeka. Tikakhala kuti tamalizitsa nominations, tadziwa kuti amene akupikisana ndi ati, tigwirano ntchito yotsindika ma ballot paper. Kwa iwo amene akutsatira nkhani zachisankho, anaona mwina 3 weeks ago tinayika notice mu news kuti tikufuna tipange award contract yotsindikiza ma ballot paper ku kampani ya ku UAE, Agirea Printing. Tikanakhala kuti tikavotera pamakina, sibwezi tikupanga award contract mbali inayi, sichomwecho? Ndiye ndipemphe Amalawi kuti pena tikamva chinthu tizidekha kaye ndikuganizira kuti kodi ndichoona kapena ayi, chifukwa nthawi zina nkhani zikumatuluka chifukwa choti anthu ali ndi zolinga zina, koma sikuti ndizoona zake. Ndiye ndibwerenzenso, tikavotera pa ballot paper monga takhala tikuchitira nthawi zonse. Munthu akakafika pa center akapatsidwa ballot paper ya president, Ya aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso ya kansala akapita mu booth monga tichitira poti voti ndi yachinsinsi eti, akavota mmene muja, akapanga chisankho chimene akufuna, akamalizitsa akapindapinda ballot paper ndi kuponya mu ballot box. Kuvota kwathu chaka chino tikutseka 4 koloko, titsegula 6, kutseka 4. Zimenezo tidziwitsira kutsogolonso kuti aliyense adziwe. Koma tikakamaliza kuti aliyense wavota, 4 koloko tatseka, anthu onse amene ali pamzere tathana nawo, ndiye kuti maofficers akagwira ntchito monga amagwirira kale. Akayamba choyamba kuwerengetsera ma ballot paper amene sanagwire ntchito, unused ballot papers. Akawerengetsera, ma monitors akuona, ma observer akuona, ino anzathu a media mukuona pamene paja. Kuwerengetsera unused, ayika envelope, apanga seal, apanga label bwinobwino. Akapanga choncho, ayang'ana kuti ma ballot paper onongeka alipo angati, amenenso awerengera, apanga, ayika ma envelope, apanga seal. Kenako ayamba kuwerengera ma ballot malingana ndi makandidate mmene alili pa center pamenepo. Ndekuti candidate aliyense molo wake kumuyikira ma ballot ake, kenako kuwerengetsera aliyense akuona monga tichitira muja. Akakamaliza zonse, ndiye kuti akapanga record pa result sheet. Result sheet yonso anzathu azipani akuzidziwa ndithu monga tichitira. Akakawerengetsera, ndapanga record bwinobwino, zimene tapeza ndi zimenezi kenako akasayinira sayinira, kenako akamata pa khoma monga timachitira nthawi zonse, sizinasinthe. Ndipempheso anzathu akuzipani kuti chonde tiye tiziwerenga lamulo loyendetsera zisankho fa zonsezi ndikunenazi sikuti ndi ndondomeko imene MEC imangokuganiza kuti achaka chisankho chino tiwerengera motere. Ndi zolembedwa m'malamulo. Chimodzimodzi ntchito imene tikugwira pano yotsimikizira mayina mkaundula komanso kupereka kaundula kumene kwa anzathu azipani zili m'malamulo. Tikungoyenda ndi mmene malamulo akunenera, pano tipange izi, pano tipange izi. Ndiye chonde Amalawi, kuvota tikavota pachipepala, tikawerengeranso pamanja. Zikomo. Ndikukhulupirira kuti zimenezi zamveka bwino. Tikadali pa nkhani yomweyi ya mphekesera, pakhalanso pakukambidwa nkhani zokhudzana ndi masankhidwe a kampani yomwe imapanga makina amene bungwe loyendetsa chisankho likugwiritsa ntchito pokonzekera chisankho. Mungatiuze njira zimene munatsatira kuti kampani imeneyi ipange makina achisankho? Komanso timafuna tidziwe kuti ndi ndani amene anawunikira ndondomeko imene inuyo ngati a MEC munatsata. Sinzoti kalipita kwa chair, kalipita kwa Sangwani, Sangwani akuti a chair muliteni. Ayi, ndiyambe, mwina asangwani akhoza kuonjezera. Ndithokoze fa chafunso limene lifa ndi pamene pakula nkhani, ndiye mundilola kuti nditambasule bwinobwino. Zititengerako kanthawi, koma ndizofunikira kuti tifotokoze ndithu. Choyamba tifotokoze kuti makina athu amene tikugwiritsa ntchito dzina lake ndi EMD, Election Management Device, osati Smartmatic. Si Smartmatic? Yeah, Smartmatic ndi kampani imene inapanga makinawo. Ehe, komano kuti ndondomeko inayenda bwanji, monga ndinafotokozera, chitatha chisankho cha 2020 kumakhala post election review eti. Ndiye chinthu chimodzi chimene chinawunikidwa ndichokuti makina asinthidwe monga ndinafotokozera. Ndiye mu March 2022 commission inapanga ulendo okaphunzira ngati learning visit kupita ku South Africa kukaona kuti kodi anzathu aku South Africa amachita bwanji, kukangophunzira eti. Pochoka kumeneko mu June 2023, chiganizo chinapangidwa kuti tisunthe kuchokera ku the BVRK ya NRB ija, tigule makina athu. Zonsezi zimachitika, MEC imafotokozerera ndi kuyenda limodzi ndi anzathu azipani kudzera mu Center for Multiparty Democracy, kumene azipani onse amene ali mparliament komanso amene registered political parties ningati amamangiriridwa kumeneko. Nthawi imeneyi nkuti chair wa CMD anali a secretary general a AFORD. Kumeneko ku CMD kwamakhala ndi bungwe lawo limene limayendetse, amakhala ndi chair, vice chair amene amathandizira kumangirira zipani zonse. Mu June 2023 Bungwe la MEC linakhazikitsa pasi anzathu ama CSO, azipani, komanso anzathu a media kudzera ndi azipani kudzera mu CMD, kufotokozera kuti pamene tafika pano, tsopano tibwenze makina aku NRB. Ndipo makinawo anabwezedwa mu September 2023, aku NRB aja. Mu October 2023, MEC inakonzanso ulendo wina ukaphunzira kupita ku Zambia, ndipo popita kumeneku anzathu a CMD anali nawo. Acheya nthawi imeneyo anali ochokera ku chipani cha DPP, amene anali acheya CMD amenewo anali a Charles Muhango, komanso a vice chair a CMD nthawi imeneyo anali Dr Elias Chakwera, amene anali ochokera ku chipani cha MCP, ndi amene anali a vice chair. Komanso panali a executive director a CMD yo, amenewo nthawi imene anali Dr Tentani, who is now the Registrar of Political Parties. Kupita ku Zambia kuja, commission sinapite yokha, inapita delegation, inali ndi gulu ndafotokozali. Atachoka kumeneko, chisankho china, chiganizo chinatsindikira ndithu kuti tikupanga migrate kupita ku ma EMD. Ndipo mmene ndikufotokoza chonchimu, palibe amene anatsutsa, chifukwa anzathu azipani anali nawo ndithu eti. Palibe amene anatsutsa kuti ayi, chisankho chimene mukupangachi, tiye tipitirize kugwiritsa ntchito zako NRB zija. Mu 20 ndifika ku procurement process, koma pano panengopitirira kaya papa. Mu 2023, kampani ya Smartmatic itawina contract, isanapatsidwe contract iyo, inawuzidwa kuti ibwere izachite chionetsero, chifukwa chokuti makinawa MEC inachita kupanga specify kuti tikufuna mutiumbire makina okuti azathe kugwira ntchito yakalembera. Pa ntchito yakalemberayo chizizatha kupanga scan, kujambula national ID card umene uli umboni okuti munthu ndi nzika, komanso makinawo athe kujambula nkhope ya munthu, komanso athe kutenga ma fingerprints, komanso ma ntchito zimene takamba za transfers, ma inspections, nominations, zonsezi MEC inachita kupanga ma specifications, kuchita kuyika ndandanda. Ndiye mu December 2023, Smartmatic inawuzidwa kuti mubwere muzationetse makina amene mwaumbawo. Pamene papa ndimafuna nditsindike kuti nkhani ina ikamabwera ikumati iya, Smartmatic inachita izi uku, inachita izi uku, ndiye kuti kunonso iwononga. Timvetsetse kuti makina amene tikugwiritsa ntchito, they were custom made for Malawi. Ndiye ndicholakwika kuti tiziphatikizira kuti zinatere uku, ndiye kuti kunonso zitifa, chinthucho ndichosiyana. Koma zimenezo tikamba kutsogoloko. Demonstration iyi inachitika ku Lilongwe konkuno. Anzathu azipani analiko moyimiriridwa ndi CMD. Nthawi imeneyo acheya a CMD anali a secretary general a DPP, chipani cha DPP, a Dr Mwale. Nthawi imeneyi imene Smartmatic imachita demonstration, palibe amene anatsutsa. Nthawi imeneyo? Nthawi imeneyo, December 2023, palibe anatsutsa kuti iyayi, chimene mwaumbachi ife tikuchikayikira, chimene mwaumbachi tikuona ngati sichigwira ntchito imene tikufuna. Palibe amene anatani? Anatsutsa. Anatsutsa, ndipo MEC inapitirira. Ndiye ndifotokoze tsopano kuti kodi procurement yo inayenda bwanji? Chisankho chita, chiganizo chitachitika kuti tikuguladi ma EMD, anthu atapita kukaona ku Zambia, chifukwa choti MEC imagwiritsa ntchito ndalama za boma ndi bungweso la boma eti, timayenera kuti titsatire ndondomeko yogula katundu imene inakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino, ndipo timafunika kuti tiyende ndi upangiri ndi direction yochoka ku PPDA, limene lili bungwe limene na boma linakhazikitsa kuti lilondolere nkhani za procurement. MEC itafunsa upangiri kwa PPDA kuti tikufuna tigule makina, koma tonse tikhoza kumvetsetsa kuti makina awa ndi highly specialized, si makina oti umangopita pa shelf ndikukapeza eti. Ndiye mwa upangiri wa PPDA, MEC inayitanitsa ma offers kwa makampani atatu amene mu industry amakhonza makina oyendetsera chisankho. Makampani analipo atatu monga ndafotokozera. Yoyamba inali Aratek Biometric International ya ku Taiwan. Panali Miru Systems ya ku South Korea, komanso panali Smartmatic International ya ku Netherlands. Makampani atatu onsewa anawuzidwa kuti abweretse their technical offers, ndipo zimenezi zinabwera. Pa mu September 2023, anzathu aku PPDA anapanga approve a two stage restricted tendering process, ndipo makampani atatuwa anapemphedwa kuti atumize ma bid awo malinga ndi ma specifications aja. Smartmatic International ndimene inatumiza bid yawo. Makampani awiri wa Aratek ndi Miru sanatumize. Aratek inayilembera MEC formally to withdraw, kuti sapanga nawo participate chifukwa chokuti ma functional specifications amene tinanena iwowo sakanakwanitsa malinga ndi mmene amachitira business yawo. A Miru sananene kalikonse kufika pano. Pokhala kuti panatsala kampani imodzi mwa atatu, MEC inabwerera ku PPDA kuti apapa tipange bwanji chifukwa kampani yatsala imodzi? PPDA inaperekera upangiri kuti yayi, pitirizani mupange evaluate bid yomwe imene yabwerayo, ndipo bid idi inapangidwa evaluate pa 24 ndi 25 November 2023, pamene imapezeka kuti bid imene inatumizidwayo imakwaniritsa zonse zimene MEC imafuna. Koma chiganizo choti contract ipatsidwe chisanachitike, MEC inakonza ulendo kupita kukaona kumene kampani iliko, kukatsimikizira kuti kodi kampani ilikodi, komanso zimene ikunena kuti ichita ikwaniritsa. Ndipo ulendo umenewu unachitika ndithu pa 28 ndi 28 January nkufika mpaka na pa 2 February 2024. Due diligence itachitika ndikuona kuti zonse ndi zabwinobwino, pa 6 February PPDA inapereka no objection. Komanso malinga ndi ndondomeko za boma, a ACB amafunika ayankhulepo, komanso Government Contracting Unit imafuna iyankhulepo. Onsewa anapereka approval for MEC to go ahead, ndi pamene anzathu a Smartmatic International amapangidwa award contract kuti atiumbire ma EMD, komanso amenewa anatipangira ma EMD 6500. Ma EMD amenewa atafika, bungwe la MEC linadziwitsa azipani monga tiyichitira: katundu timagula uja wafika, ndipo akufika ku airport tsiku lakuti. A media so kunaliko ndithu, ndikukhulupirira mutati muifufuze footage muyipeza. Azipani anabwera, katundu analandiridwa mpaka kukasiyidwa ku warehouse kwathu. Palibe amene ananena kuti aa, ifeyo tili ndi chikayiko ndi katundu ameneyo kapena kampani imeneyo. Ikanakhala kuti ma stakeholders athu ananena kuti izizi ife we are objecting, ndiye kuti pakanakhala ita kukambirana kuti tione kuti kodi mfundo zimene akutchulazo ndi zenizeni, ndipo zikanapezekadi kuti pali vuto, MEC sikanapitirira kugula makina, chifukwa kuti ntchitoyi MEC imagwirira Amalawi, simazigwirira yokha. The commission proceeded to procure the machines and the attendant system because monga ndafotokozereramo, ndondomeko yonse inayenda bwinobwino. Ndisanapemphe Mwafulirwa kuti abwerepo, ndimafuna ndinenenso kuti makina aja atabwera mu July 2024 kufika mu August, MEC inazungulira ku zipani zonse ndikukapanga demonstrate kuti makina atalandira aja tikuonetseni tsopano kuti amagwira ntchito bwanji. Ndipo pa 31 July, choyambirira ndine kuti MEC imalemba ku chipani chilichonse kuti ikufuna ikumane ndi a president komanso akuluakulu, senior party officials 10, komanso kuti zipanizo zisankhe kumene zikufuna kuti MEC ikakumane nawo. Ngati akufuna akumane ndi MEC kumalo kumene MEC yasankha, that's fine. Ngati ikufuna kuti MEC yatsatire kumene ali, that's fine. Pa 31 July 2024, MEC inakumana ndi chipani cha Malawi Congress Party, president awo komanso akuluakulu kumeneko, ndikuwafotokozera kuti MEC makina yamagula aja ndi awa, ntchito yake zizikayenda motere, motere, motere. Pa 1 August Pa 1 August inakumana ndi UTM ndi DPP. Pa 5 August inakumana ndi UDF, pa 6 August ndi PP, pa 7 ndi AFORD, pa 12 Mafunde, PDP, Umodzi, PPM, Petra ndi ndangosankha masiku weti. Ehe, then pa 12 pompo nakumananso ndi anzathu ma development partners komanso mabungwe amene si aboma ndi anzathu a media. Media tinakumana nawo katatu: aku Mzuzu paokha, aku Mzuzu, aku Southern Region tinakumana nawo ku Blantyre, aku Central Region tinakumana nawo ku Lilongwe kuno. So amewo ma CSOs ndi media. Pa 15 August MEC inapanga a special session for ICT experts. Chipani chilichonse chinapemphedwa kuti mutitumizire anthu anu a IT kuti abwere. Komanso ICT Association of Malawi kuwayitana kuti mubwere mukumane ndi ma ICT officials aku MEC kuti mukambitsane za technology. For technology amakambirana ndi kumamvana, akamakamba kuti ichi chili motere akumvana eni ake. Session imeneyo inali pa 15 August. Mosemu mumu palibe amene anapanga object kuti makina sitikuwafuna, asagwire ntchito ku Malawi kuno. Izizi ndikunena motere chifukwa chokuti monga tafotokozereramo, tayenda limodzi tsatanetsatane kukafika lero. Kuti stakeholder wina akanene kuti makina sitikuwafuna, ndikuona ngati pena pake we are being unfair to the people of Malawi. Komanso ndikofunikira kuti ngati pali ma issues tipange raise, tipange handle. Pakanakhala bwino amene akunena kuti makinawa sakuwafuna anene chifukwa, kuti ifeyo makinawa sitikuwafuna chifukwa cha 1 2 3 4, ndiye tiunguze 1 2 3 4 choti kodi pali vutodi, kodi lilibe solution? Zikumanenedwanso kuti ayi, makinawo sitikuwafuna chifukwa choti ku Mozambiki anachita motere. Ndipemphe kuti Sangwani apitirize pano. Sangwani, ndi nthawi yako kuti upitirize. Ya, zikomo kwambiri. Pali nkhani zimene zikumatulukadi, pena zimatuluka kwa atsogoleri amene timayembekezera kuti anthu amene akumakhala muna akumalembera ma speech, akamakapasa kuti chakuti chinenda mwakuti, azikhala kuti afufuza bwinobwino nkhani yonse kuti zizoonadi kapena ayi, chifukwa chokuti simungachikane pano atsogoleri makamaka andale akalankhula, owatsatira awo azipani amamva. Pena chimakhala uthenga umakhala ophweka ochokera ku MEC kuzera mwa atsogoleri andale kupita kwa mamembala awo than mwina a MEC kulankhula direct. Ndi nkhani zina zikamatuluka pa intaneti pamapezeka china chilichonse. Tiye tizizifufuza mpaka kumapeto. Ndipereke zitsanzo mwina ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba yomanena kuti Smartmatic inasokoneza chisankho cha ku Mozambique, sitikufuna nkhondo kuno. Mwina anthu anakafufuza pang'ono, muona kuti ku Mozambique imene amapangira chisankho chawo, kalembera wa voti amalemba biometric voter registration, koma technology yake si ya Smartmatic. Koma pa tsiku loponya voti, akuponya voti ndi ballot paper, akuwerenga ndi anthu, akatha akusayinirana, akusayinirana pa mafomu, akanyamula penepo zikupita kantu constituency, akunyamula mafomu. Palibe kupena pake mutchini mwawo munapezapo kuti pakuti kukhala ngati akupanga transmission kapena pali makina ena aliwonse. Mwachidule, Smartmatic kunalibeko ku Mozambique. Ngati anali ndi mavuto ku Mozambique, inali vuto la amene amapangira handle zinthu zawo, mapepala awo, manual processes awo. Kuli nkhani yokuti Smartmatic yasokoneza chisankho, ikukanika kutulutsa ma results a chisankho chimene chinachitika ku Philippines pa 9 May, sizoona kwenikweni. Kunali video clip imene imadusa. Video clip imene ndi ya 2010. Philippines inali ndi chisankho pa 9 May 2025. Pano mwina amalizanso kutulutsa ma results, koma system imene amayuza sinali ya Smartmatic. Inali ya kampani imene timati Miru Technologies. Chana ichwaso pena pake inali kampani imodzi imene it was shortlisted kwa anthu aja kuti apereke ma bid, koma they never did. Smartmatic yakhala ikugwira mwina ntchito ndi ya commission ya ku Philippines Kuyambira ma 2010, I think, kwa zisankho zinayi. Mukakawerenga history yake, muona kuti panalibe pamene wina anadandaula kuti mwina system yawo simatha kuonesa ma results. Clip imene imatuluka ija inatuluka kwa munthu amenenso mapeto ake anakalankhulaso ngati ku parliament kapena ku court yakumene kokonso, withdrawing it. Ndiye muona kuti zimene amayankhula wina ataluza chisankho, ena akuzitenga ngati zifine, iye ndi munthu yemweyo pambuyo pake anazindikira kulakwitsa kwake ndikupanga withdraw. Ndimafuna ndingowonjezeraponso chinthu chimodzi. Nkhani ya kusintha kwa technology, amene anapangako participate ma by elections akuoneserani kuti makina amene timagwirisacha amachita kuonekadi kuti atopa, atopa battery, mwina osakhalisa, the system slow. So laptop simungakhale nayo mwayigwiritsa ntchito heavy duty for 9 10 years, imatopa basi, iyenera, it has to be phased out. So mwanjira ina iliyonse, Malawi Electoral Commission was supposed to buy new equipment for voter registration, chifukwa tinakangopanda kugula new equipment, kalembera sana akatheka, sana akatheka, chifukwa chakuti kunakakhala ma frequent breakdown. Ndoti china chazima achiyaseso, mwina tifunika ma genset ambirimbiri, chifukwa amene ananena mja zizingofunika kuti genset ziyenda nthawi zonse, pamene equipment imene tinagulayi inapereka advantage yokuti mukachaja kamakina kamene kacha kamagwira ntchito siku lonse. Ndoti olo mupite kutali kutani, kuti mwina mumafunika mupalase magetsi kumtunda otali kuti mukapeze pochajira, mukangochaja ndoti you are assured kuti mawa ake mulemba kalembera. Palibe pano amene ngati kukalembetsa mkaundula voti koma ndinakanika kulembetsa chifukwa amati ya EMD kapena machinimo akanika kulembetsa chifukwa chakuti atha moto. Panalibe. Nthawi iliyonse amene ali ndi zoyenera kuti alembetse wafika pa desk ya MEC, makina aja anali ali bwinobwino. Ndi zinatichitira bwino kwambiri kuti wina aliyense amene anditha kubwera kuti adzalembese, tinatha kumulemba. Chifukwa chani? Tinali ndi technology yatsopano. Zikomo kwambiri, Sangwani. Ndingonjezera, pepani, kuti ndimafuna ndipemphe Amalawi kuti tisamangothamangira ku repeating narratives zimene tamva. Tizikhala anthu okuti tikamva chinthu ndikuchilingalira kaye. Anthu ambiri tili ndi access to the internet, tiye tipange search tokha kuti kodi akuti zikuyenda bwanji, chifukwa nthawi zina ineyo ndikhoza kukamba nkhani chifukwa choti ndili ndi ma issues ena, ndiye inuyo mungolowerera nkhani yokuti simukutani, simukuyidziwa kumene ikulowera, ikulunjika kutiko. Pa nkhani iyi ya Smartmatic iyi, ndimafuna ndipemphe anzathu, makamaka azipani, kuti tikamayankhula kwa anthu athu, tiyeni tiyankhule mwa responsibly, chifukwa chokuti mmene wafotokozerera Sangwani, anzathu azipani akayankhula china chilichonse chimene ayankhula, anthu awo amamvera, kaya ndi choona kaya ndi chabodza. Ndiye zimene zikuchitika zokuti tikamayankhula za makinawa, pali anthu ena amene tikuwakhumudwitsa, komanso akupezeka kuti akutaya chikhulupiriro. Pali tipereke chitsanzo, nthawi ya kalembera ndi kumene nkhani za chimashini zimatuluka, iyayi kuli chimashini, mukakayika chala ndiye kuti mwavotera kale. Pali anthu ena amene anakhumudwa asanakalembetse. Anzathu omwe azipana anazindikira tili mkati mwa ndime kuti atapanga mistake. Anthu amene timawuza kuti asakavote aja, asakalembetse chifukwa tikuwauza kuti avota kale, akhumudwa, ndiye sanapite. Anayesera kuti athamangethamange kuti anthu aja akalembetse, makamaka ku gawo lachitatu, koma it was too late. Ndiye tikanaphunzira kuti chilichonse chimene chimatuluka pakamwa pathu chimamanga kapena kupasula. Tikamapita ku 16 September, tikumbukire kuti ngakhale talembetsa anthu 7.2 million, tikhoza kukhumudwitsa 7.2 million aja osabwera kuzalembetsa. Ndiye tikumbukirenso kuti ifeyo a MEC ntchito yathu ndikungolongosola chisankho, koma anthu amene akufuna kuti avoteredwe ndi anzathu ma stakeholders azipani. Zikakhala kuti anthu sabwera kuzaponya voti pa 16, odandaula ndi okhudzidwa ndi ma stakeholders athu. Ife tizadandaula kuti ntchito sinayende, anthu sanabwere, koma anzathu azipani, they are investing a lot of money, they are investing a lot of time kuti anthu abwere azavotere. Ndiye kulankhula kwathu kukhale kwa responsible. Makina awawa akunenedwa kuti si abwinowa, anzathu omwe anabwera kuzalembetsera pamakina pomwepo, koma pala Amalawi ena ufulu wawo una anaphera ufulu wawo chifukwa chokuti anawuza kuti chimakina, chimashini chisi chabwino. Iwo aja anakhala kunyumba, sanatani, sanazalembetse. Ufulu wawo anaphera pamene iwo anabwera kuzalembetsa. Ndimaona ngati kuti tiyeni tonse ngati Amalawi tikhale responsible. Ifeyo ngati Amalawi Electoral Commission tipitiriza kubweretsa china chilichonse pambalambanda because we are tikuyenekera kuti tiatumikire Amalawi moyenerera, ndipo we will remain transparent and accountable. Pakakhala chinthu, tibwerani tizakambirane, koma tipewe kuchita zinthu zokuti zipangitsa kuti anthu akhumudwe, asabwere kuzaponya voti pa 16 September. Zikomo kwambiri. Mwina mwachangu changu tipereke nambala. Ndikudziwa kuti anthu mitima ili jokojoko kumeneko, mukufuna ndithu mutafunsa funso kaya mutayimba foni. Nambala yathu ndi 0884 272000, 0884 272000. Mukhoza kutiimbira foni kapena kutumiza SMS ngati muli ndi funso kapena ndemanga pa nkhani yomwe tikukambirana. Nkhani yomwe tikukambirana program imeneyi ndiyokhudza kugwiritsa ntchito makina amenewa a Elections Management Device, EMD. Ndeti atiimbirani foni kapena muto kuti kwaino tilandire foni yomwe yabwera apa. Hello? Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera ka inu, mwaswera bwanji bwana? Ada, Tikudziwa ni dzina komanso komwe mukuimbira foni. Ine Francis Ngoma, ndikuimbira kwa kuba ndandati kwa mamangu. Kumangochi. Tafunsani funsolo kapena ndemanga. Ndakumvera, ndakusabirani kuno kuno kuchokera pamene mwayambira kutafika pamene. Chimene ndimafuna ine kufunsa ndichonena kuti ukuganiza kuti chimene chikudabwa anthu makina amene wawa ndi chani, oti anthu ayendera limodzi kuchokera pamene anakagula kufikira mpaka na pano pazionse pamene mafotokozera, ndakusabirani so anthu amayendera limodzi. Lero lino anthu omwe amene amayenda nawo limodziwo akudabwa kuti kati umumu muli china chake idiyo iya. Kukuona ngati kuti anthu amene wawa akudabwa chani? Basi, pata akudabwa chani? Akuti amayendera nawo limodzi, lero akudabwa kuti akututumuka, akututumuka chani anthu amene? Yes, madam. Ayi, tathokoza kwambiri kuti mumamvetsera bwino mwacheru. Mwafunsa ndithu mmene amafotokozerera mwabwinobwino. Takhalani pompo kuti funso lanu liyankhidwe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Nambala yake ndi 088427 2000, 0884272000. Acheya, nkhani ndimeneyo. Ndikukhulupirira kuti funso limene ndi Chabwino. Pamene mwalifunsa, koma kuti anthu kuyenda limodzi, Commission tinera tinenda kuti makinawa tizikagwiritsa ntchito kulembetsa anthu mkaundula wa voti. Pamene tikuyamba kukalembetsa anthu mkaundula wa voti, anthu aja anayamba kuti musakalembetse, afuna chimenechi chimashini. Ndipo sanamba tinayambira pa pilot. Tikufuna tipange pilot kuti tiyese makinawa kuti akagwira bwanji pa ground, ncholinga chokuti tikayamba dziko lonse tisakumane ndi mavuto. Zinayambira penepo, musakalembese. Mwakalemba ndoti basi akakhala zina ndikatuka kwina kwake, mwina akapezeka kuti akuvoterani kale, mukamazalembetsa ndoti wina analembetsa kale. Sizoona. Tinapanga pilot, tinapanga share ma results. Tafika nthawi yoti tikalembetse mkaundula voti, tiyeni mukalembetse, yayi, akuyamba mademo, kuti yayi, mademo kuletsa kugwiritsa ntchito chimashini chobera chisankho. Apanga lero mademo, mawa akunyamukanso, akatani? Akukalembetsa. Tiyeni mukapange verify, zomwezo. Tiyeni pano mukapange inspect, zomwezo. Mwina pena Anthu a Malawi ndi amenenso angathe kuyiyang'ana nkhaniyo, kuwafunsanso anthu, kodi inuyo nthawi zonse mumabwera ndi nkhanizi, koma kuseri kumakhala mukapanga zina, chenicheni cholinga ndi chiyani? Tine ngati kumalo yathu, mbali yathu ngati Malawi Electoral Commission, palibe chimene tili ndi chobisa. One, kutuluka nkhani mwina tinene pano kuti timakana kuti sitingapange audit, koma Malawi Electoral Commission inanena kuti amene afuna kupanga audit anene kuti audit yo tikayang'ana zichani, chifukwa chakuti mukamapanga audit simumangonyamuka kuti tiyeni bwera tizipanga audit, ndoti alisazipezeka kuyang'ana mbali, wina apanga mbali, ikhala chisokonezo. Koma mukakhala pamodzi muzoti audit iyi tikukayang'ana kuti, oh, makina amene ali kuthekera kolowamo ndi anthu angati, amene alembetsedwa ndi angati, alipo anthu amene alembetsedwa kawiri, katatu, alipo anthu ena ake mwina osayenera kulowa makina amene amalowa. So mukamvesesana zimene mufuna kukayang'ana zija, mumakhala basi ndikukapanga audit imene ingakhale ndi zotsatira zake zovomerezeka. Chabwino, Sangwani, kuti nthawi yathu ikuti, tingotenganso mafoni ena awiri, atatu kuti timve kuti Amalawi kunjako akuti chani. Hello, hello, mwaswera bwanji? Hello. Tatalikirana ndi wireless yanu kapena television yanu kuti timvane bwino. Hello. Hello, mwaswera bwanji? Maswera, maswera bwanji? Taswera. Tikudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni. Ndine Nasiye Ng'oma kwathu Kasungu District. Ku Kasungu. Tafunsani funso lanu. Ndimafuna ndiziwe kuti kodi program imene ndayimvetsetsa bwinobwino, eni ndi zinthu zabwino ndithu, koma kodi nkhani imeneyi pamene ankayamba program imeneyi, pakuti zipani zina zikukana kugwiritsa ntchito makina amenewa, ndiyeno sipadzakhala maphokoso kutsogolo kukakhazana kuti izi zateka bwinobwino, kunena kuti because tinanga iwowo akunena kuti makina owo apindu wayo anafunsa kalekale kunena kuti china chilichonse chinali m'malo mwake, ndiyeno sizayambisa ziwawa kutsogolo nkhani yoponya voti, kuti mwina chaucha ndi chipani china china chaluza kuti chimayenekera kulowa mboma, iwo kunena kuti aluza, azakhalanso ndi ma demo mmene tidapangira chaka chimene tidavotanso kuti tisizavota kawiri? Ndithu ndimafuna ndiziwe pamenepo, kodi azayendesa bwanji zipani zina zikhalona kuti mwina sizakhunzikiridwa ndi mali zathu amene azakhale akufikapo? Ndithu ndimafuna ndiziwe pamenepo kuti kodi azayambisanso ziwawa, sizavotanso kawiri? Ayi, chabwino, funso lanu lamveka. Mukhale chifupi ndi wireless yanu kuti akuyankheni. Tathokoza. Zikomo. Zikomo. Ndikukhulupirira kuti mwina acheya mafunso amene wamuyankhira nthawi imodzi, chifukwa tatsala ndi nthawi yochepa kwambiri. Ma SMS amene akubwera pano ndi ambiri, nde mwina tizakhale ngati tangotenga ma calls okha. Tionenso kuti ma SMS, kodi kumeneku mafunso ake ndi otani? Iyayi, okhala ngati mafoni akuchulukira chulukirabe. Tingotenga foni yomaliza, ma SMS tikhale tikuwerengabe. Hello, ndasweratu. Inu mwaswera bwanji, bwana? Zikomo kwambiri. Tikudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni. Inalosera kuno ku Thyolo, Thekerani. Kuthekerani. Tafunsani funso lomwe mufuna kufunsa acheya a MEC. Kwambiri. Takhala tikuisatira program yanu mene mwayambira mpaka napano. Ende tikukhala boda bwana, sinthu tititi akuluakulu mafunoka mwayamba iye aichita bwino, iye aizili chonchi, echitiuzeni kuti ife anthu ngati ifeyo atoti chimene chero munagulira anthu ifeyo yathu inthu amene imagula, munapanga, munabwera public kwa anthu amene afuna azigwiritsa ntchito, kapena munangogula kufuna kwanu? Mafuna nditadziwa pamene kuti mukukapana kokhamokha apapo anaso amene mwatigulira mashini wokuti tizigwiritsa ntchito, ndopeza kuti mashini aja akuone kuti siyabwino, ndiye pamene popo pakuone kuti panala kuti cheri mukanena kufusa ina ake akatundu mukuwagulirawo kuti achivomereza bwanji kapena zikhala bwanji, kusiyana ndi kuti apapa pakhale maphokoso chonchi, pakucheka sogolo kuno tiponya kuti pamene amene anthu ako atitengera ifeyo ntchito kuti timazunzika ndife anthu abwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Zikomo kwambiri. Tikaona nthawi yathu ikhala ngati kupita kumalechereche, kanthawi komwe tatsala nakoka nkuti tiyankhe mafunso komanso mwina kupanga clarify zina ndi zina. Tiyamba ndi amwafuliro mwachangu kwambiri, mafunso amene mungayankhepo kena. Choyamba, tatsimikizire mtundu wa Malawi kuti chisankho ichi chipangidwa mwabata ndi mtendere, ndipo ndi pempho. Kwa mtsogoleri wina aliyense wa ndale aka wachipani kuti pamene tikuyankhula, tilankhule molimbikitsa bata ndi mtendere. Ngati pali issue, bwerani muzakumane ndi Malawi Electoral Commission, tikambitsane. Ndikutsimikizireni pano, pakhala pakuchitika ma meeting ambiri ndi Malawi Electoral Commission. Nthawi zonse tikakambirana nawo azipani, kumakhala kuti nkhani zija tafotokoza, amvesesa, koma kumapezeka kuti mwina thereafter upezanso wina wachipani akulankhula, ndipo makhala kusiyanitsa kwa anthu amene tikumana nawo ndi anthu amene akulankhula. Mwina tipezenso njira yokuti zimene timapeza kuti amene timakumana nawo kuchokera kuzipani azithanso kagawa information yomweyo kwa anthu ena within the political parties, kuti tonse tizikhala kuti tikuyenda mofanana. Panali funso amakamba zakuti zipani zikukana kugwiritsa ntchito makina amenewa, sikukhala ma demo. Mmene mwafotokozera, afotokozera achamu chamene ndafotokozera ine, amanena kuti makina amenewa tisakavotere. Ndiye tikunena kuti pa tsiku loponya voti kulibeko kuvotera makina. Mukuvotera pa pepala, ballot paper yanu, mukuponya ballot box, mukuwerenga anthu, palibepo kuwerengera kugwiritsa ntchito makina. Mukatha kuwerengera, mukatha kusayinirana pamenepo, aliyense monitor akutenga kope yake yake. Mwina zimenezo ziyankhapo pa nkhawa zina zimene anthu anali nazo zokhuza makina amenewa ndi ndondomeko la za tsiku loponya voti. Akuthokerani silo zina sinalimve, koma amakamba nkhani yokuti ni ake ife ogwiritsa ntchito makina, simunatifunse. Chimene linganene chakuti tili mu democracy, and democracy yathu ndi imene ili representative democracy. Nkhani yokuti tigule makinaso pano sinangopangidwa chiganizo cha tsiku limodzi, inali nkhani yokuti inachokera patali. Tikatha chisankho, timayitanisa zipani zonse zimene zapikisana nawo, amabungwe omwe saboma, kukapanga postmortem. Kumene kuja maganizo amene aja amatuluka, anthu amene iwowo anasankha, anthu amene amayimirira kunkatidwa ngati kumeneko ndi amenenso anabwera ku meeting. So being a representative democracy, kumene mukambirana, simungatenge wina aliyense wa anthu Malawi muno ka 10 million kubwera malo amodzi. Iye amapeza strategy yedu yokuti muonesese kuti ma meeting amene mukupangawo, ma sectors onse akhale included. Ndiye tinali ndi mafumu kumeneko, tinali ndi amabungwe omwe saboma, tinali ndi azipani. Tione kwa ife, I think we had a representation of all sectors kuma discussions and amene ndi sichinali ngati chi decision yoti commission ipayoka, koma inali yokuti wina aliyense stakeholder akugwirizana nazo. Zikomo kwambiri, Sangwani. Timalize ndi acheya. Zikomo. Ndingowonjezerapo nena kuti ifeyo cholinga chathu njoti chisankho chikhale chabata ndi mtendere. Ngati bungwe la MEC, takhala tikunena ndipo tikutsindika kuti makomo athu ndiotsegula. Pamene pali vuto, bwerani tikambirane kuti kodi pamene pasakuyenda bwino ndi pati. Koma tikamapanga choncho, tikambirane mwa umunthu komanso mwachilungamo ndi mtima woonadi. Komanso koposaposa, tipange zinthu zokuti zitumikira ndi kumangirira Malawi. Ndikuona ngati ndi chinthu chokuti chosakhala bwino kuti ngati atsogoleri azitsogoza mawu opasula malo mokuti timange dziko lathu mwachikondi. Ife ngati a MEC tikutumikira Amalawi. Iwo amene akufuna kupikisana pa chisankho ichichi akufuna kupanga choncho kuti atumikire Amalawi, kusonyeza kuti zonse zimene titachite zikhale kuti tikukonda dziko lathu komanso tikulifunira zabwino. Komanso iyi nkhani yama EMDs, monga ndafotokozerera, palibe amene ananena kuti makina sitikuwafuna mu ulendo wonse mpaka kugulidwa makina kufika pamene timapanga ma demonstrations mu July 2024. Ngati pali vuto lina lililonse ndi makinawa, tiye tinene kuti vuto ndi chani. Ndiye mwina kupita kuchitsogolo, tikamanena kuti makina sitikuwafuna, tizinena ndi chifukwa chake. Chifukwa chimene tachimva kufika pano ndichokuti chapangisa nkhondo, mapokoso, dziko lakuti ndi lakuti, koma tafotokoza pano kuti zimenezo sizoona, chifukwa choti ku Mozambiki kumene kukutchulidwa ndi kumene kwagwiridwa Smartmatic kunalibe, koma tangoyiphatikiza nkhani ija kuti ikome ndi mmalinga ndi mmene tikufunira. Ndiye tiyeni, ngati pali chifukwa chenicheni chomveka against the makinawa, tiyeni tichitchule kuti tilongosole. Nkhani ya audit, takhala tikunena kuti tipatseni ma terms of reference. Ndikunena pano tidakadikira, koma ndikale tayamba kukamba nkhaniyo. Voters register tapereka kuti aliyense kumasenta ayiwunikire, ngati pali vuto atiuze. Anzathu azipani tapatsa voters register malinga ndi mmene malamulo akufotokozerera, ndipo tinapempha kuti adekhe nayo, ayang'ane bwinobwino. Ngati kumamveka nkhani a MEC mwalemba ana, ayang'ane ngati muli ana, akapeza ana atiuze. Amanena kuti a MEC mwafufuta mayina 1 miliyoni, ayang'ane mu voters register. Ngati di ali ndi umboni kuti mwafufutidwa anthu 1 miliyoni, atiuze. Ngati pali mavuto ena aliwonse, atiuze. Amene amapanga malamulo pokhazikitsa ndime ya yotsimikizira mayina kunali kuzindikira kuti polemba kaundula wamkulu choncho pakhoza kukhala mavuto, ndipo nkona anapereka nthawi kuti mavuto akaonedwa tikamtilongosole bwinobwino, tikamatsindikira kaundula wathu akhale kuti palibe vuto na lililonse. Ndiye ndingomalizitsa kuti tikupempha chigawo chachiwiri chotsindikiza mayina mkaundula chiyamba pa 21, chiyenda masiku atatu, 21, 22, 23. Tikhala tili ku Kasungu, Kasungu Municipality, Ntcheu, Mchinji, Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Thyolo, Luchenza, Nkhata Bay, Rumphi ndi Likoma. Kumasenta kwathu kuzikatsegulidwa 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko. Takonzanso njira ya SMS kuti munthu akhoza kutsimikizira kudzera pa SMS *2509#, mutsatira malangizo amene ataperekere pamenepo. Chomaliza, ndipemphe azipani muziti monga mwa malamulo tumizani ma monitor kumasenta pamene tikugwira ntchito ya inspection ndi verification, chifukwa gawo loyamba lilayenda mpaka tamaliza, ma monitor anali ochepa. Ndezo kumakhala zovuta kuti ma monitor sakutumizidwa kuti azagwire ntchito, kenako pambuyo ndiye tiyambe kudandaula chakuti sichinayende, sizinatere, sizinatere. Tiye tigwire ntchito limodzi kuti timangirire Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Apatu ndiye pamapeto pa programu yathu yapadera yomwe amatipatsira ndi a Malawi Electoral Commission. Programu imeneyi timakambirana zokhudza kugwiritsa ntchito makina a Elections Management Device, EMD. Mu programu imeneyi tinali ndi a MEC chairperson Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri ku bungwe limeneli la MEC a Sangwani Mwafulirwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.